هفسروکا گشتی یا دم پارتیه تولای حتیمogûllari ده جبینا کوما جنان آ پارتیا خود آخویه و بالک شاندیه سر هر وکی هفدیتنین وان ین لگل ریبر عبدالله اوجلان او دبیجکو برێز اوجلان بزلالی گوتیه شîfreya bingehîn a serdema nû têkoşîna demokratîk bûyînê ye. Her wekî gotiye kirdeya şoreşger a têkoşîna demokratîk bûyînê jî jin bixwe. Türkiye halkları ve sevgili kadınlar, 27 Şubat günü Sayın Abdullah Öcalan ile مدبیست و هفته سبات ده به برێز عبدالله اوجلان ره هفدیتنک بوات و دیروکی پیکانی oldukça anlamlı, tarihi ve derinlikli bir görüşme gerçekleştirdik. دوی هفدیتنه ده برێز اوجلان جارek edin balkişan ser têkoşîna birûmet a gelle û jiyana ji bo azadiyê. Onurlu direnişine olan Sayın Öcalan şunu çok net olarak söylüyor. برێز اوجلان bi zelalî anî zimanê ku rezma serdema nû têkoşîna demokrasiyê ye. Kirdeya şoreşger a têkoşîna demokrasî bûnê jinin şertê ewil ê şoreşgerî û demokrasî bûnê ew ku bi nerîneka azadî xwaz nêzî meseleya jinan bibe. Meselesine özgürlükçü yaklaşmaktır. Godî dîrokê de herî zêde jin rastî bin destiyê hatine û em ê têkoşîna xwe ya wekhevî azadî û demokrasiyê bi jinan re tacîdar bikin. Kadın özgürlük mücadelesinin yarattığı büyük umut ve kararlılığın altını çizen Sayın Abdullah برێز عبدالله اوجلان balkişan ser hêvî û biryardariya têkoşîna azadiya jinan afrandiye û ji dil û can silavên xwe ji hemû jinan reşand.